Indonesia dan negara-negara lain masih terus berjuang untuk mengatasi pandemi COVID-19. Berbagai upaya pengendalian terus dilakukan, salah satunya melalui pelaksanaan vaksinasi COVID-19. Vaksin COVID-19 bermanfaat untuk memberi perlindungan agar masyarakat tidak tertular atau sakit berat akibat COVID-19 dengan cara menimbulkan atau menstimulasi kekebalan spesifik dalam tubuh dengan pemberian vaksin. Namun, setelah pemberian vaksin COVID-19, dapat terjadi reaksi dengan gejala yang hampir sama dengan reaksi pemberian vaksin lainnya. Antara lain, satu, reaksi lokal seperti nyeri, kemerahan, bengkak pada tempat suntikan. Dua, reaksi sistemik seperti demam, nyeri otot seluruh tubuh, nyeri sendi, badan lemah, mual, dan sakit kepala. Untuk mengantisipasi reaksi serius, peserta vaksinasi diminta menunggu 15 menit setelah vaksinasi sebelum meninggalkan lokasi vaksinasi. Reaksi yang terjadi setelah vaksinasi disebut dengan kejadian ikutan pasca imunisasi atau KIPI. Biasanya bersifat sementara dan umumnya ringan. Dan apa yang harus dilakukan apabila reaksi terjadi ketika penerima vaksin sudah di rumah? Maka lakukan langkah-langkah berikut. Jika terjadi nyeri, bengkak, atau kemerahan di tempat suntikan, kompres dengan air dingin. Jika terjadi demam, kompres atau mandi dengan air hangat, perbanyak minum air putih, dan istirahat. Jika diperlukan, minum obat sesuai anjuran. Laporkan semua reaksi atau keluhan yang dialami setelah vaksinasi ke petugas kesehatan melalui kontak yang ada di kartu vaksinasi. Jika reaksi berlanjut atau memberat, segera kunjungi fasilitas pelayanan kesehatan terdekat. Tolong sampaikan pesan kami, para tenaga kesehatan yang selalu ingin memberikan pelayanan terbaik untuk Ibu dan Bapak, yang selalu berjuang untuk menyehatkan Indonesia. Namun, kami tetap ingin Bapak Ibu menyampaikan pesan ini bahwa tanpa kerja sama Ibu dan Bapak, kami bukan apa-apa dan kami bukan siapa-siapa. Oleh karena itu, terima kasih untuk partisipasinya dan terima kasih untuk kerja samanya. Tolong sampaikan pesan kami kepada lingkungan sekitar. Salam melayani, kami siap melayani Ibu dan Bapak sekalian. Ayo vaksinasi COVID-19. Vaksin yang digunakan aman dan berkualitas. Selamat hari Minggu ras mejuah-juah man banta kerina aron Dibata. Harapen kami pada hari ini semua bersukacita, baik yang beribadah di gereja maupun yang beribadah dari rumah. Dan tidak pernah lelah untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Untuk itu, mari kita bangkit berdiri dan bertepuk tangan, kita angkat satu pujian, Jangan Lelah Bekerja di Ladangnya Tuhan. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Oh, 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 tiada lelah bekerja bersamamu Tuhan, yang selalu mencukupkan atas segalanya. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang. Menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang. Menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Mari sekali lagi kita angkat pujian, Jangan Lelah Bekerja di Ladangnya Tuhan. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Oh, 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 tiada lelah bekerja bersamamu Tuhan, yang selalu mencukupkan atas segalanya. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang. Menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang. Menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Karena begitu besar kasih Tuhan atas kita dan dunia ini, walau kita tak membawa apa pun saat datang dan kembali kepada-Nya, tetapi kita tetap setia dan taat kepada-Nya. Oleh karena itu, kita sambut dengan bernyanyi, "Ku tak membawa apa pun juga saat ku datang ke dunia." Ku tak membawa apa pun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Ku tak membawa apa pun juga saat ku datang ke dunia. pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang kupunya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia pada-Mu, Bapa. Ke mana pun kubawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Bagaimana ku membalas kasih-Mu? Segala yang kupunya itu milik-Mu, itu milik-Mu. Inilah yang kupunya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia pada-Mu, Bapa. Ke mana pun kubawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Salom. Mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat, salam tangguh, salam kemenangan. Terpuji Tuhan Dibata, si tetap ncidahken keleng ateNa man banta. Jumpa ka kita i bas kebaktian Minggu GBKP Cengkareng secara live streaming. Selamat muji dingen nembah Tuhan alu dem pengataken bujur. Ope sibenaken kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Piga-piga hal si jadi penekanan ibacaken kami jenda nari, mari sinin momonta. Majelis Runggun Gereja enggo ngaloken persembahen i bas jemaat nari, e me persembahen persepuluhen, persembahen ucapen syukur, persembahen janji iman, persembahen kerja rani. Majelis Runggun ngataken bujur man bandu kerina. Tuhan si masu-masu kam kerina. Berita PWG. Pelajaren ngawan katekisasi khusus man anak kekelengenta si tergelar Deni Alvito Ginting, Rika Laura Beru Ginting, enggo ijadwalken mulai erlajar ngawan i bas wari Sabtu si nderbih, 18 September 2021, seh minggu kedua Desember 2021. Dalam rangka persiapan pemilihan BP Moria Runggun GBKP Cengkareng periode 2020-2025. E maka i bas Minggu 19 September 2021, ilakoken pertemuan BPMR ras BP Moria Runggun secara virtual Zoom. Sosialisasi pengelayasi program kerja tahun 2022 ilakoken i bas Minggu 26 September 2021 secara virtual Zoom. Peserta sosialisasi terdiri dari pertua diaken, pengurus kategorial, pengurus PJJ, dan seksi-seksi, Ketua, Sekretaris, Bendahara. Pengumuman tender lelang tahun 2021. Sekretariat Runggun GBKP Cengkareng mengumumkan pelaksanaan tender proyek renovasi lantai 2 GBKP Cengkareng. Spesifikasi teknis dan gambar. Gambar enggo lit i bas WA-nta. Formulir rencana anggaran biaya. Penawaran terbuka untuk seluruh jemaat GBKP Cengkareng. Batas akhir pemasukan penawaran harga ke sekretariat sampai dengan tanggal 3 Oktober 2021. Berita diakonia. Kebaktian penghiburen, nehken kata pergegeh man senina turangta. Keluarga Nande Boy Pandia, sektor Kolose. Keluarga Bapa Desranda Sinuraya, sektor Pilipi. Ilakoken secara virtual Zoom i bas wari Senen 20 September 2021, pukul 19 WIB, link Zoom menyusul. Kekelengenta si paksana i bas pemulihen kesehatan ras irawat i rumah. E maka Karara beru Pandia, Kolose, Nande Junake Ginting sektor Jerusalem, Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring sektor Pilipi, Sambat Surbakti sektor Tesalonika, Naras Bapa Ripel Ginting sektor Jerusalem. Mari kita topang dalam doa, gelah kerina proses perawatan dan pemulihan kesehatan kekelengenta erdalan alu mehuli ras lampas sehat. Tuhan memberkati. Selamat ulang tahun. Tanggal 19 sampai 25 September 2021. Baik kelahiran, bage pe ulang tahun perjabun. Man bandu senina turang kami, Tuhan si masu-masu. Gundari seh kita i bas kata penaruh ku kebaktinta. Kekelengen ni Tuhan, kebaktinta sendah igelari Minggu Notoken Serayan. Kita kerina idilo ertoto kerna serayan Tuhan, si enggo ipilih Tuhan guna ngelai kita. Sigejap min kerna sura-sura Tuhan, i bas litna serayan-serayan si ngelai kita i bas gerejaNa. Janah kerina kita pe idilo ikut muat bagin ngelai i bas kerina dahin-dahin gerejaNa. Sitatang-tatangen kita, ersada perarih kita, gelah gereja Tuhan erbuah meramis. Iundang kami kita kerina tedis. Mari siendeken Kitab Ende-enden nomor 68, bait pertama bage pe peduaken. Dahinndu si mbelin, Tuhan, kerajan kami pe. Man Kam si mada kerajan, la masap lalap pe. Tapi na bagi page me gelah ersulih turah pe, e mate kam mende. bas gelar Dibata Bapa si enggo milih kita jadi serayanNa, i bas gelar Jesus Kristus si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Toh, pepulunglah kerina kalak Jahudi si lit i kota Susan enda, ertoto dingen erpuasalah kam kerina guna aku. Mari, radu ras rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 297 ayat pertama ras si peduaken. Perpulungen Tuhan, enggo banci kita kundul. Kinata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Enda ibacaken secara responsoria, serayan, nora, naras, ras perpulungen. Alu kuasa Dibata, itetapkenNa serayanNa guna nehken sura-suraNa ku doni enda. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge gia ketutusenta i bas ngikutken pendiloNa? Ngaku kami, Tuhan, kurang denga waktu kami ertoto alu tutus kerna dahin-dahin gerejaNdu, bage pe notoken kerina serayanNdu. Mekatep kami lupa maka kami serayanNdu, arus nggeluh sitatangen i bas toto. O Tuhan, alemilah kami. Ngaku kami, o Tuhan, kami pe selaku nora ras naras kurang denga waktu kami ertoto guna kiniulin dahin serayanNdu. O Tuhan, alemilah kami. Selaku perpulungenNdu, kami pe ngaku, o Tuhan, maka kurang denga kami natang serayanNdu i bas pertoton, gelah megegeh ia ndahiken dahin gerejaNdu. O Tuhan, alemilah kami. Mari kita rende Kitab Ende-enden nomor 353, bait sada ras bait si peduaken. Iundang kami kita kerina guna tedis. Keleng ate Tuhan nandangi serayanNa. Serayan Tuhan si ikelengi Tuhan, tetaplah tutus ngelai i bas perpulungenNa. Padan Tuhan man banta kerina. Nina Tuhan, "Kubereken man bandu gegeh lako nehken sura-surangKu. Ola kam mbiar, Aku kap ras kam. Aku si mulahi kam, Kubereken kuasa man bandu nandangi bangsa-bangsa, kerajaan-kerajaan lako bungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngerandasken, lako manteki dingen nuan. Tetaplah setia. Amin. Rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 330, bait 1 ras bait si peduaken. Tuhan, Kam me si permakan kami biri-birindu. Kami tetap Kam gejapken, belina keleng atendu. Tuhan Jesus, Juru Selamat, kami si kejanggendu. Tuhan Jesus, Juru Selamat, kami si kejanggendu. Kam pengawal si setia, Kam sekawal geluhku. Kam pedauhken kerina dosa, ndilo kalak si lalap. Tuhan Yesus, Juru Selamat, ngendes kami man bandu. Tuhan Jesus, Juru Selamat, ngendes kami man bandu. Perpulungen ikelengi Tuhan, banci kita kundul. Gundari seh kita ku ngoge Kata Dibata bagin si pemena, iambil arah Esra 8 ayat 21 seh 23. Esra mabai bangsa e erpuasa dingen ertoto. I tepi lau anak Ahawa e, kuperentahken kerina erpuasa dingen perteruk diri i lebe-lebe Dibata. Janah mindo gelah ibabaina kami i bas perdalanna, janah ikawalina kami ras anak-anak kami bage pe kerina sikerajangen kami. Tentu mela nge min ndai kuakap mindo tentera si erkuda i bas raja nari guna engkawal kami i bas musuh-musuh nari. Kidekah perdalanen, sabap enggo kukataken man raja maka Dibata kami masu-masu kalak si ernalem man baNa. Janah ise si nadingken Ia, la atena ngena janah iukumNa pe. E maka, erpuasa dingen ertoto kami man Dibata, gelah ikawaliNa janah pertoton kami ilakokenNa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si ikelengi Tuhan, guna megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji dingen isembah kami gelarNdu si badia, o Tuhan, si mereken man kami erbage-bage si mehuli tengah-tengah geluh kami, janah si mereken man kami pe anak-anak Tuhan si mereken dirina, geluhna, jabuna, ngelai i tengah-tengah perpulungen, maka terpuji pe gelar Dibata. Bapa, i bas kesempaten enda, ate kami megiken kataNdu. Tuhanlah erdahin i bas kami kerina. Tuhan mereken man kami Kesah Si Badia engkuasai pusuh ras perukuren kami, maka ngasup kami megiken kataNdu, ngasup kami ngangkaisa ras ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage pe Bapa, nandangi kemahenNdu si dem alu erbage-bage keterbatasen, dingen dem i bas kinilatunggungen. Tuhan, erdahin i bas ia, gelah tep-tep kata si belaskenna rehna i bas Kam nari. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata man banta kerina ibuat i bas 2 Korinti 1 ayat 8 seh 11. 2 Korinti 1 ayat 8 seh 11. Mari ras-ras sibegiken pengogen Kata Dibata dingen ngukurisa i bas pusuhta sekalak-sekalak. O senina-senina, la ate kami la itehndu kerna kiniseran si inanami kami i Propinsi Asia. Kiniseran si nindih kami e lebih asa si ngasup kami nggengkenca. Seh maka lanai lit arapan kami nggeluh. Bage beratna seh maka enggo iakap kami idabuhken ukumen mate man kami. Tapi si enda jadi gelah ula kami ernalem man diri kami, tapi man Dibata saja, si mpekeke kalak si enggo mate. Enggo ipulahina kami i bas erbage-bage ancamen kematen si ngeri nari, janah tetap nge kami ipulahina. Enggo itamakken kami pengarapen kami man baNa, maka Ia ka nge tole si mulahi kami. Kam pe isampatindu ka kami alu pertoton. Alu bage erkiteken nterem kalak ertoto guna kami, nterem ka pe kalak si ngataken bujur erkiteken kami, sebab Dibata enggo ncidahken lias ateNa man kami. Seh jenda pengogenta, alu tema si enggo isikapken man banta nina, perpulungen notoken serayan. Mejuah-juah man banta kerina ras selamat wari Minggu. Senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan, i tengah-tengah gerejanta GBKP, minggu enda igelari sebagai Minggu Notoken Serayan. Minggu di mana kita diajak untuk mendoakan pelayan-pelayan Tuhan. Arah minggu enda situhuna sigejapken maka Tuhan memberikan, membuka kesempatan man banta kerina ise pe la erndobahen untuk menjadi pelayan-pelayan Tuhan, baik di tengah-tengah gereja, di tengah masyarakat, atau di mana pun. Arah minggu enda gerejanta GBKP ningetken maka jemaat itu bukan hanya sebagai objek pelayanan, tetapi jemaat juga adalah sebagai subjek, sebagai pelaku dari setiap pelayanan yang ada. Dandu, adi ngerana kita soal serayan Tuhan, situhuna kerina kita enda serayan Tuhan. Setiap orang yang mengabdikan hidup, menjalankan kehendak Tuhan, itu adalah pelayan Tuhan, dan setiap orang yang melakukan itu dalam setiap bidang kegiatannya harus kita topang dalam doa. Tetapi ada pemahaman juga bas kita maka serayan Tuhan e me kalak si enggo itangkuhken erdahin i rumah pertoton Tuhan sebagai pertua ras diaken, sebagai pendeta. Nah, dalam kesempatan ini, gereja kita membuka seluas-luasnya kesempatan man banta, i bas minggu enda, i bas kita notoken serayan Tuhan, maka kita pe mulihi jadi serayan-serayan Tuhan ka pe. Ini kesempatan yang luar biasa. di mana gereja membuka kesempatan kepada kita untuk melayani serayan-serayan Tuhan. Adi gelgel pertua diakenta, panditanta, ntah panitia-panitia si debanna ngelai kita, sekalenda Tuhan memberi kesempatan bagi kita untuk melayani mereka. Perpulungen si kelengi Tuhan, Rasul Paulus menceritakan kiniseranna sebagai serayan Tuhan, tupung ia ipake Tuhan meritaken Berita Si Meriah. Kai dage tujun Paulus nuriken pengalaman enda? Bukan bermaksud untuk mengemis belas kasihan. Labo gelah mekuah ate kalak ia. Sebab bicara mekuah pe ate kalak ia, kai kin banci ulihna man bana, la lit. Paulus juga menceritakan pengalamannya melayani Tuhan dalam penderitaan, bukan dalam tujuan mencari popularitas. Nah, ini dalam situasi medsos genduari, dahndu, ya, setiap orang kan berlomba-lomba untuk memberitakan pelayanan yang dia kerjakan. Ada yang bermaksud untuk mempersaksikan, meritaken, nuriken perbahanen Dibata arah pelayanenna, gelah nterem kalak si ngoge status, si ngoge-ngoge postingenta merasa terberkati. Tetapi ada juga orang yang memposting dahin pelayanen e hanya untuk mencari popularitas, hanya untuk mencari viewers, hanya untuk menambah subscribers, atau ada juga orang yang hanya untuk dalam artian motivasi, ya, mendapatkan ekonomi. Setuhuna di zaman genduari labo ka salah. Tetapi Paulus bukan bermaksud untuk hal-hal yang demikian. Lit ka kap perpulungenta, tapi kuakap labo perpulungen Cengkareng. Berkat ia ku gereja, fotona pendeta si erkhotbah, selfie ka ia, postingna ku medsos, dung si e lawes ia, bage. Jadi kita ndak tahu apa maksudnya. Ya. Lalu ada juga zaman sekarang ini, reh kita ndahi kalak sakit, me bage. Foto kita. Si sakit e lemas, si foto e cirem. Seringkali orang-orang sakit justru hanya menjadi background foto. Ya, dan kita menyampaikan itu supaya orang tahu kita melayani loh. Dan melalui pelayanan kita, kadang-kadang bukan soal nama Tuhan ermulia, tapi menjadi semacam pembanggaan diri. Ya, ini saya pikir ini nggak banyak. Cuman harus kita hati-hati supaya setiap pelayanan kita, setiap curhat kita, setiap kesaksian kita itu berfokus pada kasih setia Tuhan, bukan berfokus pada diri kita. Nah, Paulus juga sebenarnya labo ku je tujunna. Labo ia mengemis kepada jemaat. Labo ia ndarami popularitas. Sebab popularitas tidak bisa menyelamatkan, tidak membuat orang menjadi percaya kepada Kristus. Tapi ati Paulus naksiken pelayanenna, nuriken man perpulungen, maka dahin pelayanen, dahin meritaken Berita Si Meriah, dahin nehken si ngena ate Tuhan bukanlah dahin yang mudah. Banyak tantangan dan persoalan, bahkan seringkali penuh dengan penderitaan. Perpulungen si kelengi Tuhan, maun-maun kami serayan Tuhan, serayan-serayanndu enda, adi tatapndu kami erjubah, ersekolah, erpakean jabaten, nangkih ku bas mimbar, nuriken Kata Dibata, tempa-tempa iakapndu labo lit persoalen kegeluhen serayan Tuhan. Kadang-kadang banyak serayan-serayan Tuhan yang, apa namanya, melayani Tuhan dengan kasih, dengan senyum, walaupun sebenarnya dia berhadapan dengan persoalan-persoalan hidup yang berat. Lit pertua diakenta, la idukung Nora ras Naras. Tapi pertanyaannya, apakah adi la ia idukung Nora ras Naras, anak-anakna la ndukung ia, ngadi nge ia meritaken Berita Si Meriah? Kan ini persoalan selalu. Ya. Maun-maun gettem nge pusuhna, tapi isuruh ia ngapuli, itu bukan sesuatu yang gampang. Itu berat bage, ya. Nabi Jeremia pernah ngatakenca bagena, merawa ia man Tuhan, "Tuhan, katakenndu, kubereken man bandu gegeh lako ngancurken, ngeradasken, lako mbungkarken, lako manteki dingen nuan. Tapi buen kapndu kiniseran si inanamina, atena ngadi ngerana, tapi la banci ngutkut kata Dibata i bas pusuhna, jemba ia terus erberita si meriah." Kadang-kadang kita menyampaikan suatu firman Tuhan yang sebenarnya kita sudah prediksi bahwa kita akan ditolak orang. Tapi la banci la sikataken. Apai ka kami nai pelayanan i kuta, gejapken kami pelayanan i kuta ras di ibu kota enda cukup, apa ya, cukup berbeda jauh, ya. Bagaimana serayan-serayan, pertua diaken berusaha sebaik mungkin untuk melayani Tuhan all out. Tetapi harus juga diperhadapkan all out juga dalam pekerjaan-pekerjaan sehari-hari. Mengatur waktu. Bagaimana melayani jemaat, gelah ola erkite-kiteken serayan e ceda kiniteken perpulungen. Maun-maun erpakaian dinas denga pe reh ku perpulungen. Enda genduari untung kap sangana online ya, Zoom meeting. Jadi di mana saja pun bisa. Tapi banyak persoalan. Belum lagi persoalan masa lalu yang terus membayangi kita melayani Tuhan. Sebab lit tempa pemahamen serayan Tuhan e adalah orang yang sempurna, orang yang suci, kudus, la erdosa, janah maun-maun pengalaman masa lalu kita itu seringkali menghantui kita dalam pelayanan. Sama seperti Paulus, ya. Uga nai ia ngayak-ngayak kalak Kristen, tapi sekarang disuruh dia untuk memberitakan firman Tuhan, ini sebuah tantangan yang berat. Senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan. Kenapa Paulus menceritakan penderitaannya? Engkai maka ituriken Paulus penggejapenna kiniseranna? Gelah sieteh kerina maka pelayan Tuhan itu labo kalak si sempurna. Punya banyak kekurangan dan kelemahan. Serayan Tuhan e labo Superman. Tuhan kita yang super, Tuhan kita yang sempurna. Namun pelayan-pelayan itu jauh dari ketidaksempurnaan. E maka perpulungen, labo man daram-daramindu kekurangan kami serayanndu. Sebab la pe darami, idah nge, bage. Apai ka idaram-darami, e enggo reh beratna. Reh murdena. Ya. Bahkan ikataken Paulus bahwa kami enda ngenanami kiniseran ras perbeben si lebih asa si ngasup kami situhuna mersansa ras nggengkenca. Uga akapndu serayan Tuhan isuruh pekena-kena perpulungen, maun-maun anak jabu kami pe lenga bo terpekena kami. Dandu bagi si mberat ka pe. Aku pengalaman sebagai pendeta, aku megati ikataken kalak pendeta anak-anak. Sebab bagi danak-danak idah bage. Aku enggo 13 tahun melayani, gundari pe kataken kalak rusur anak remaja bage. Apai ka 13 tahun si lewat, ya. Dan aku datang dari Medan, isuruh ku tengah pelosok, aku nguda denga, si man hadapenku orang-orang tua, la kubeluh cakap Karo, si man hadapenku kalak si meadat kerina. Bahkan kuinget pelayananku pertama, isuruh aku maba pertoton i bas sada acara, kusungkun pertua kai si man totonken. E kap nduban la lit pemeteh i bas kita. Tetapi kepeken dalam keterbatasan serayan-serayan Tuhan. Enda man bandu ka kerina, katakanlah orang-orang yang dipilih Tuhan dalam pelayanan formal di gereja. Maka seringkali situhuna kekurangan-kekurangan yang kita miliki, ternyata itulah arena di mana kuasa Tuhan erdahin i bas kita, ncidahken kuasaNa si mbelin. Gelah arah kekurangenta iidah, maka Tuhan nge situhuna si erdahin, labo kita. E maka adi lit serayan Tuhan, katakenna ia la beluh maka menghindari dahin pelayanan, itu adalah orang yang, ya, la kupangatakenca bage, si lenge lah bage, pelayan si lenge. Kenapa? Enggo ate Dibata pe maka kita ipilihNa gelah kita sikap, berarti kita menghindari Tuhan make kita ncidahken kuasaNa, gelah arah kuasaNa e teridah kita ersikapna. Pelayan Tuhan penuh dengan banyak kekurangan, e maka perlu idukung ras itopang. Jadi aku, kami nai pernah sekali maba kebaktin, si ihadiri melala senior-senior pendeta ras piga-piga pejabat lah bage. Jadi reh gugupta melayani enda. Gua nge kari aku khotbah, lah kari pandangi senior-senior enda ateku. Kepeken iteh senior-senior kami ndai, janah idilona, "Mari gi, tenang saja kam. Erkhotbah kam. Kai pe kari nindu, oe-oe kami," nina. "Gua bandu carana, Bang," niku. Bagenda banna. E maka tiap aku khotbah dandu, senior ndai la ngadi-ngadi bagenda lalap. Seh maka perpulungen si natapsa, dandu ma yakin ia adi senior-senior e pe ngayuken kai si khotbahken kita, berarti kalak, berarti mantap kap pendeta enda. Mon-mon adi pas ka kel akapna si kukhotbahken, mbages ka banna odakna, bage, bagenda ka, bage. Kita la ka bage khotbah pertua mimbar, nora ka teroh nggesek-nggesek sepatu. Adi bage-bage kapndu pengkebet, ya. Pertua diakenta melala ka persoalanna, perpulungen ka ncukurakisa. Adi bagenda kapndu model pelayanen, pasti hancur nge pelayanan gerejanta enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, engkai maka perlu sitotoken, sidukung rusur serayan Tuhan e? Sebab ia ngenanami kiniseran, dia mengakui dia banyak kekurangan dan kelemahan, maka sitotoken serayan Tuhan enda, maka ola ngadi dahin pelayanen. Guna ise kin dahin pelayanen enda idahiken? Dandu si pertama lebe guna kemulian Tuhan, si peduaken ma guna man banta ka. Adi sehat pertua diakenta panditanta, tentu pelayanan man banta ka me si sehatna. Tapi adi la sitotoken, mbiar kari aku lampas ngadi kari pelayanen e seh man banta. Sipeduaken, kenapa kita harus mendoakan serayan Tuhan? Sebab serayanta enda, pelayan-pelayan Tuhan ini, seringkali menjadi representasi umat, gambaran orang percaya di suatu tempat. Maka kami mon-mon pandita enda, pengkirahen uis kami pe mon-mon ipernen perpulungen. Adi murde merawa perpulungen e, labo ban ilat ukurna, karena dia merasa bahwa pendeta itu adalah gambaran jemaat. Mon-mon, aku kuinget marenda waktu erdahin i kuta lit iasuhi kami biang. Biang e pe kepeken lit gelar pendetana. "Ih, ah, biang pendeta nake," nina. E maka tupunglah kami rumah, nterem perpulungen meresa man. Karena mereka melihat bahwa serayan Tuhan itu adalah representasi umat. E maka setiap serayan harus benar-benar menjaga sikap, sebab kita enda labo guna dirinta saja, tapi melala perpulungen arah pudita enda. Ula kari tercurna gelar Dibata ceda kiniteken perpulungen. Kena kadena kin perpulungen ah adi aku bage nina, la banci bage. Kita adalah representasi umat. Perpulungen si kelengi Tuhan, Paulus ngidah selain Tuhan yang bekerja menyelamatkan dalam pelayanan yang mereka lakukan. Ndai enggo ikatakenna, situhuna lebih asa si ngasup kami mersansa pelayanan enda. Supaya kelihatan kuasa Tuhan, gelah tetap kami ernalem rusur man Dibata. Tetapi Paulus pe la menyangkal bahwa keberhasilan, kengasupen Rasul Paulus ngelai Tuhan itu banyak sekali adalah faktor jemaat yang mendukung, mendoakan, mensupport. E maka, kailah banci idahiken kami serayanndu, adi la kin itumpak-tumpakndu, itatang-tatangndu, itotokenndu kami i bas kekurangen, janah Tuhan si masu-masu pertotonndu ndai, maka megegeh kami jadi serayan-serayan Tuhan i tengah-tengah perpulungen. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kami meteh uga kiniseran, uga perbeben, begitu banyak dilema serayan Tuhan dalam pelayanan. Tetapi persoalan-persoalan nggeluh enda la ka banci erbanca ngadi kami ngelai Tuhan. Tapi mon-maun la ka tersilahken kami, seh maka mon-maun erguapan dia kami i bas ngelai Tuhan. Pengarapen kami, Bapa, maka KesahNdu si Badia terus mimpin ras ngkuasai kami. Gelah kami kerina anak-anak Tuhan menjadi pelayan-pelayan Tuhan dalam setiap kehidupan kami. Dan seluruh pelayan-pelayan Tuhan yang sudah mengabdikan diri, yang memberi dirinya untuk melayani di rumah Tuhan, tetap megegeh, tetap ngasup. Karena semakin hari semakin baik, semakin berkenan hidupnya di hadapan Tuhan. Endam toto sembah kami, Bapa, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, asa bancina ras-ras kita kerina tedis, raduken kerina kalak Kristen, I bas kerina paksa ras ingan i doni enda, siakuken kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, teluariken bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Genduari seh me paksana, sicidahken tanda keriahen ukurta man Dibata, arah ngendesken persembahen pengataken bujurta. Janah Kata Dibata si naruhken kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Keluaren 25 ayat 2 nina, "Bahan persembahen man bangKu, janah Kualoken me persembahen si ibereken kalak alu ukur ersuruh." Janah na kita rende i bas kitab ende-endenta, "O Tuhan, Kam si nemani aku." Seh me paksana kita bengket ku bas pertoton syafaat ras persembahen, mari ras kita ertoto, toto kita. Sada bagin pemereNdu si lit i bas kami, Tuhan, iendesken kami mulihi man baNdu, erkelang-kelangken gerejaNdu, sebagai tanda maka enggo ialoken kami pasu-pasu bas Kam nari, janah sebagai tanda keriahen ukur kami. Tuhan masu-masu kerina si enggo ipepulung kami, janah banci ipakeken gerejaNdu alu mehuli guna pebelangken Berita Si Meriah. Janah kerina si tading i bas kami pe ipasu-pasu Tuhan, gelah arah si e kerina reh ngasupna kami ncidahken kiniteken kekelengen Tuhan ku tengah-tengah doni enda. Ertoto pe kami, Bapa, notoken kerina ngawan perpulungen i tengah-tengah GBKP, terkhusus i tengah-tengah runggun Cengkareng enda. Tuhan si masu-masu kerina perpulungenNdu, tengah-tengah masa pandemi enda, sehat-sehat mejuah-juah kerinana. Itambahi Tuhan usur keriahen ukur ras kemalemen ate. Pasu-pasu pe kerina usaha si idahikenna, janah Tuhan mereken erbage-bage si mehuli, mbukaken erbage-bage kemudahen ras peluang, alu bage kerina pendahin usaha perpulungen Tuhan banci keke mulihi. Bage pe Tuhan, kerina dahin-dahin gereja, Tuhan si masu-masu maka kerina banci erdalan alu mehuli. Janah ertoto kami notoken kerina perpulungen Tuhan, si nehken persembahen pengataken bujurna, persembahen persepuluhen, ras persembahen-persembahen si debanna. La terligen matandu natap, Tuhan, uga pengataken bujur ras kiniteken kekelengen kami enda kerina. Tuhan tole si mereken man bana pasu-pasu si simpar, maka kegeluhenna pe banci jadi persembahen si nggeluh, si ngena ate Tuhan. Totoken kami pe kerina anak-anak Tuhan, si i bas minggu enda ngaloken pertambahen usia. Tuhan si masu-masu, sehat-sehat mejuah-juah kerinana, semakin dewasa dalam iman, semakin paguh ndalanken si ngena ate Tuhan, simpar pasu-pasu rejeki ku tengah-tengah geluhna. Totoken kami pe Bapa kerna upaya runggun ngelakoken dahin-dahin pembangunan gereja, enda pe Tuhanlah si masu-masu kerina usaha. Bage pe Bapa, ertoto kami, khususna nandangi kekelengen kami keluarga Nande Boy, Pandia, sektor Kolose, bage pe keluarga Bapa Desranda Sinuraya, sektor Filipi. I bas kecedan ate si seh ku tengah-tengah kegeluhen, Tuhan si mpegegehisa. Lalu bage Bapa tetap ia erpengendes man Tuhan. Bagi Rasul Paulus, i bas kiniseran si nihadapi, kepeken cidahken maka Tuhan nge si erdahin i je mpegegeh ia kerina. Bage kalah nandangi kekelengen kami enda. Janah rencana dahin ngapuli si irencanaken runggun banci erdalan alu mehuli. Bage pe Bapa, totoken kami kekelengenta, kekelengen kami si paksana i bas pemulihen kesehaten. E me kekelengen kami, Carara Pandia, kekelengen kami Nande Junake, sektor Jerusalem. Kekelengen kami Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, sektor Pilipi. Kekelengen kami Sambat Surbakti, sektor Tesalonika. Bage pe kekelengen kami Naras Bapa Rivel Ginting, sektor Jerusalem. Pasu-pasu Tuhan kekelengen kami enda. Kesah Si Badia nampati ia, sehat megegeh ia, terpuji gelar Tuhan, janah banci idahikenna dahin pelayanen. La lupa kami notoken serayanNdu pendeta kami, si melayani Tuhan i tengah-tengah runggun enda, ras kerina majelis pertua diaken, ras kerina pengurus-pengurus kategorial, kerina si mereken dirina jadi pelayan-pelayan Tuhan i tengah gereja. Seh ku bas kekelengen kami si pekena-kena kebersihen gereja. Tuhan si masu-masu, ngasup ia ndahiken dahinna terpuji gelar Tuhan. Tambah-tambah kebayakenna secara kiniteken, keriahen ukur bage pe kemalemen ate. Bagem Bapa toto kami, desken kami bas gelar Jesus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari ras kerina kita tedis guna ngakuken padanta man Dibata. Dibata enggo milih dingen ndilo kam jadi serayanNa, guna nehken sura-suraNa i doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tutus ateku ngikutken pendiloNdu, dingen ertanggung jabap ndahiken dahin si enggo ampekenNdu man bangku. Dibata mpersadaken kita i bas kula ni Kristus. IdiloNa kita guna natang serayanNa arah pertoton. Erpadan kami, o Tuhan, ertutus ate notoken serayanNdu, gelah serayanNdu pentar dingen setia i bas ndahiken dahin gerejaNdu. Rarasen dingen keluarga ni Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata natang-natang serayanNa i bas pertoton gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin Tuhan. Erpadan kami, o Tuhan, tutus ate kami notoken serayanNdu ras jabu serayanNdu, gelah ngasup ia ras keluargana, gelah ngasupna ia ndahiken dahin Tuhan, jabuna jadi kemulian man baNdu, dingen jadi pasu-pasu man perpulungenNdu. E maka tetaplah kam ernalem man Dibata, sebab nina Tuhan man bandu, "Aku, Tuhan, enggo ndilo kam, lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam, arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Sialoi perpadanenta alu ngendeken Nehenlah Sekelewetta. Nehenlah sekelewetta, tetaplah ku juma-juma, kerina bage enggo kesingna, paksa rani enggo ertima. Nehenlah sekelewetta, tetaplah ku juma-juma, enggo megersing page kerina, paksa rani enggo ertima. Juma e kai antusena, bage e kai ka ertina. Juma e mekap doni enda, bage e me jelma kerina. Nehenlah sekelewetta, tetaplah ku juma-juma, enggo megersing page kerina, paksa rani enggo ertima. Ras-ras kita kerina ertoto bagi pertoton si niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras kerina. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu, megenggenglah kam i bas meritaken Berita Si Meriah. Sebab Aku kap Dibata, si enggo milih kam ndahiken dahin e, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari kundul kita kerina. Senina ras turang, kebaktinta i bas minggu enda enggo dung alu mehuli. Kentisik mari sirenungken Kata Dibata si enggo ndai ipeseh pendetanta, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Man bandu BPMR, iserahken kami waktu enda man bandu guna nehken momo selanjutna. Sikataken bujur man Tuhan, kebaktinta secara live streaming enggo alu mehuli. Bujur man bandu kerina jemaat kami, jemaat si nikelengi kami, si tetap setia mengikuti kebaktian GBKP Cengkareng secara live streaming. Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur man bandu organis, song leader, ras kerina tim multimedia, si enggo melayani Dibata i bas kebaktin enda. Bage pe bujur man bandu Pertua Diaken Sektor Jerusalem, Tuhan si masu-masu, khususna bujur man bandu Pendeta Picardo Ginting, si enggo menabur firman i bas paksa enda. E maka i bas paksa enda ipersilaken kami man bandu untuk petandaken diri, sebab pendeta enda pendeta si mbaru masuk melayani ku Klasis Jakarta Banten. E maka ipersilaken kami, Pendeta. Mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Meriah kel ukur kami, kami bisa melayani i tengah-tengah runggunta. Aku gelarku Pendeta Fikardo Ananda Ginting. Aku bebere Tarigan. Aku enggo erjabu Nora beru Tarigan, bebere Bangun. Janah ipelimiken Dibata anak sementara lebe telu, ya. Dua beru Ginting, sada Ginting mergana. Sintua gelarna Sofia, si nomor dua gelarna Tamara, ras si nguda gelarna Hans. Jadi bas pelayanan kami genduari, ipercayaken Tuhan kami melayani i GBKP Runggun Pasar Minggu. Janah sebelumna kami melayani i Klasis Tiga Binanga sebagai ketua klasis. Jadi, bagem sitik perkenalan i bas kami nari, adi lit kata-kata kami si kurang mengena man banta, kami mohon maaf. Janah kerna orat tuturta, man bandu kam orang tua kami, kam kari erban tuturta. Endam sitik i bas kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Bujur man Pendeta Picardo. Senina ras turang, kebaktinta i bas tanggal 26 bulan Siwah, minggu si reh, tetap silakoken secara live streaming, ilayani Pendeta Asnila beru Tarigan ras Pertua Diaken Sektor Efesus. Tetap iperingatken kami, maka tetap kita waspada, tetap berhati-hati. Pandemi COVID-19 lit denga, e maka tetap sijaga protokol kesehatan. Bage me dage kebaktinta bas wari enda, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina, ras Salom. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan.